Angelina Jollibee! Angelina Jollibee. Ilang relo yan? Ilang relo? Sige, sige lang. Kaya maingay. Yung totoo. Original o hot and spicy? Crispy. Ay, totoo. Teka lang, di pa tapos. Thigh part or breast part? Sige na, buksan na natin. Buksan na yan. Gagano'n mo muna. Buksan na yan. Sige, pagbigyan mo na. Go! Bossing! Bossing! Buksan na yan! Go! Bossing! Buksan na yan! Alam mo na kahon! Transport bucket yan! Yes! Labas ko naman. Sige na. Betty, uwi mo na rin lang. Yan yun. Ilagay lang ilagyan. Yan. Ano ka ba? Ambisyosa ka? Thank you daw. Sige, thank you. Thank you. Ay, nalagaluhan mo.